Momenter, do dierf ech zwee Leit bestueden. Dat ass eng mat deene schéinsten Aufgaben als Buergermeeschtesch. Als Schäffen hunn ech och schonn d'Chance gehat, mee als Buergermeeschter ass et wierklech, do mécht een de Leit Freed an et kritt een och Laachen a Merci gesot, net nëmmen Féiss an d'Bänk. Dat heescht, dat ass schonn e relativ flotte Moment. Jo, den Challenge vun engem Buergermeeschter, fir jiddwereen do ze sinn, fir jiddwereen en Ouer ze hunn, op all Fro eng Äntwert ze wëssen, wat awer net ëmmer klappt, dat soen ech och ganz éierlech. Weess weess een net alles, och als Buergermeeschter weess een net alles. Et huet een eng, ech sinn net eleng Buergermeeschter, ech hu awer eng Ekipp mat Leit ronderëm mech an ech si souwisou ganz gären en Ekippemënsch. Moien, ass ok wann ech hei mat Iech e bësse schwätzen? Jo. Dat heescht et gëtt an de Fernseh gemaach? Nee, et gëtt net an de Fernseh gemaach, et ass just fir eis, fir d'Gemeng ass et just. Well ech Buergermeeschtesch sinn an ech sinn elo ee Joer do an da kënnen d'Leit mir soen, wat gutt ass, wat ech gemaach hu bis elo oder wat net gutt ass, wat ech gemaach hu bis elo. Ass alles gutt, da sinn ech frou. Voilà, hei si mer um Gaalgebierg, um Bielesser Gaalgebierg, net ze verwiessele mat deem Escher. Hei hu mer zum Beispill esou en, esou e Punkt, wou een d'Méiglechkeet huet och ze grillen, sech ze sëtzen. Do kann een dann den Äschen och do dran schëdden. Et soll een ëmmer op eng, an engem Grill grillen, elo net einfach esou um Buedem grillen. An et si ganz vill Leit, déi dovunner profitéieren. Virun allem esou Leit, déi dann doheem kee Goart hunn oder keng Terrass hunn, wou se kënne grillen, ass dat hei awer eng flott Alternativ. Kommt der dacks hei op de Gaardebierg? Jo, oft. Also ech sinn ëmmer komm, wou ech kleng war. Dat heescht, ech si wierklech zefridde mat, well ech hunn gesinn, wéi dat aneschtes war. Virdrun, jo. Jo, dat heescht, ech sinn, also d'Renovatioun ass wierklech, ass gutt. Tiptop. Ech sinn d'Simone Asselborn. Ech si Buergermeeschtesch hei vun der Gemeng. Mir ginn einfach bei d'Leit, déi ronderëm sëtzen a froen, wéi et hinne gefält hei um Belval. Hei huet esou Kinnek Suisse Potenzial. Ah sou, ass wouer, jo, flott. Also et misste halt méi Leit wëssen, dass dat hei gëtt, well et ass awer e bësse verstoppt esou. Ech wosst net, dass hei e Park wier. Okay. Heescht sou den Terrain deen ass ze vill sandeg oder wéi? Jo an ze vill sou Lächer. Lächer, dat heescht do wäert der frou wann deen nei géif gemaach ginn? We're Syrian but I'm here on a job contract, I'm not a refugee. Okay, okay, I don't, I didn't ask about this, no problem. The parks are really nice. They're well taken care of. Uh -huh. I'm not I'm not trying to just say good things. This is my honest opinion. That's Ganz houfreg sinn ech effektiv op dee Kannercampus hei, den schéine Belval, dee elo säit September d'lescht Joer op ass. An der Covid-Zäit e Bau opzemaachen ass net esou einfach. Mir hunn och nach ëmmer net richteg ageweit, mee dat wäerte mer awer nohuelen, esoubal mer dat kënnen nohuelen. Hei ass e ganz flotte Projet, deen och entstanen ass an enger ganz gudder Zesummenaarbecht mat Educateuren an Schoulpersonal. Si hunn e bëssen aner Öffnungszäiten, dat heescht d'Schoul ass e bëssen aneschters. D'Kanner sinn iwwer d'Mëttesstonn bal alleguerten hei an dann hu se mëttes och dann e bëssen éischter fräi, mee dann hu se awer dann all hir non-formal Bildung am Nomëtten. Also ass wierklech e flotte Projet, wou dann och den CDI, dat heescht de Centre de développement pour intellectuel dobäi ass, déi dann och hei um Site sinn, wat och eng ganz flott Zesummenaarbecht ass, wat d'Inklusioun betrëfft. De Wunnengsbau ass ee groussen, ee groussen Deel och vu menger Aarbecht als Buergermeeschtesch. Och dat ass mer ganz wichteg, fir ze probéieren, esou vill wéi méiglech abordabele Wunnraum ze schafen, fir dass eis Leit hei an der Gemeng sech gutt kënnen installéieren, an zwar jiddwereen, vu Jonker bis ganz al. Eppes, dat kann een nach ëmmer zu lech soen, also wat Der gebaut hutt fir déi al Leit, dat ass dat Schéinst, dat Schéinst, wat hei am Land ass. Also Ech sinn elo Bauteschäff, soen ech mol Bauteschäffen, dat heescht, dat war war ech virdrun net, dat ass dem Buergermeeschter säin säi Ressort an dat ass wierklech relativ tough, do muss ee wierklech d'Gesetzer kennen, do muss ee sech do eraschaffen. An dat ass och e bëssen eppes, wat heiansdo sou un d'Nerve geet, well, well do ganz vill Detailer sinn, och technesch Detailer sinn, oder Leit, déi ënnereneen net eens ginn, Noperen, déi Nopersträit hunn, oder. Déi sech streide wéinst enger Mauer, déi da vläicht zwee Zentimeter ze héich ass oder. An dat si Saache wou wou mech heiansdo belaaschten, well ech mer soen, ech sinn nämlech guer keen esou e Mënsch, ech vergonnen ëmmer jiddwerengem alles, ech sinn e ganz positive Mënsch. Voilà, hei si mer elo zu Suessem beim Schlass, wat leider am Moment eidel steet, wat. Eis alleguerte ganz vill um Häerz läit. Mär als Gemeng sinn awer beduecht drop, dass eppes domatter geschitt. Dat heescht, ech mengen, et ass scho wichteg fir eis, dass et net nach laang eidel bleift. An ech hu mer e bëssen un mäi Fändel geschriwwen, dass ech kucken, dass eppes domatter geschitt. Okay, elo sinn ech net eleng Acteur, fir dass eppes geschitt, mee ech hu mer op jidde Fall emol all Minister un d'Aangel gezunn a mat heihinner kucke komm. Dat heescht, sief dat d'Kulturministesch, den Tourismusminister, A mär als Gemeng wäerten dat och ënnerstëtzen, wann eppes domatter geschitt. Mär hunn d'Chance och bannenan an och ronderëm hei d'Saachen ze notzen fir eis Manifestatiounen. Mir hunn zum Beispill e Wanterfeeling oder e Summerfeeling, dee mer hei ëmmer organiséieren. Mär als Suessemer sinn houfreg op eist Schlass a mär hoffen, dass geschwënn eppes domatter geschitt, fir dass et net zerfält, well et ass eis ganz wichteg, dass eist Wahrzeechen, ech hunn dat scho gesot an ech widderhuelen et ëmmer nach eemol, dass eis dat wierklech um Häerz läit an dofir ginn ech alles an ech ginn net op, fir jiddwereen ze nerven mat eisem Schlass vu Suessem. Ma dann schéinen Dag gutt. Merci. Merci. Merci och, schéinen Dag nach. Äddi.